Mate a lian 25, a neu 41. Mate a lian 25, a neu 41. Tua ciangin a veilamah a om mite kiangah, Pasian in a samsiat mite aw, keima kiang panin paikhia unla, dawimangpa le a nungzuite adingin a kibawl meikuang tawntung sungah pai un. Khatvei hong sim lai ning. Tua ciangin a veilamah a om mite kiangah, Pasian in a samsiat mite aw, keima kiang panin paikhia unla, dawimangpa le a nungzuite adingin a kibawl meikuang tawntung sungah pai un. Luka lian 16, a neu 24. Luka lian 16, a neu 24. Tua ahih manin nakpitakin kiko a, Pa Abraham aw, kei hong hehpih in. Meiphual sungah omin nakpitakin gimna thuak ka hih manin, Lazarus in a khutme dawn tui diahin ka lei hong votsak nadingin hong sawl in, a ci hi. Khatvei hong sim lai ning. Tua ahih manin nakpitakin kiko a, Pa Abraham aw, kei hong hehpih in. Meiphual sungah omin nakpitakin gimna thuak ka hih manin, Lazarus in a khutme dawn tui diahin ka lei hong votsak nadingin hong sawl in, a ci hi. Khat hong sim lai ning. Luka a lian 19, a neu 10. Luka a lian 19, a neu 10. Bang hang hiam cihleh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Khatvei hong sim lai ning. Bang hang hiam cihleh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa'n mimal khat ciat hong lawng ngiat ta hen. Lungdam hi. Sia Khai Sian in ah i hun zat nading thungetna hong neihsak lai dingin cial lai hang. Topa, lungdam ung ei. Tuni takin nangma Kha Siangtho in mimal khat ciat tungah na hong sem ta in. Mimal khat ciat lungtang hong lawng ngiat ta in Topa. Kote in bangmah hih thei kei ung, ahi zongin nasem ding nangmah kong muak ngiat uh a, tuni a ka simkhiat uh Lai Siangtho munte tungtawn mimal khat ciat tungah nangma nasepna lamdang, nangma lawnna lamdangte hong musak ngiat ta in. Na zat ding na tapa siapa kam le mukte hong zang ngiat inla, Topa, a kam panin hong luangkhia nangma kammal khempeuh vang hong neisak ngiat inla, suakta lo mite suahtakna hong ngahsak ngiat ta in ci-in Jesu min suang lungdam ko-in hih thu khempeuh a thain hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei sia, lungdam ei. Lai Siangtho Thak sungah zaval vei a kigen hell khuk sung thu, Jesu kamvang pan 72 vei a pusuak hell khuk sung thu. Mite lungdam nading le thangah nading gen nuam penpen a ahi hangin, tawntung meilipi a tun ding lam uh gen pen a haksa mahmah thu khat ahi hi. Tua manin Jesu in a nuntakna hong pia vilvel hi. Hell khuk sungah tung ding khat bekbek hong phal loin, hong hehpih lua mahmah in, tua hell khuk sung pen naksat lua mahmah in, suahtak theih nading lampi la them zong om nawn loin, lametna a beina a tawpna ahih manin, i sih mah a hell khuk sung tawh kipelh a vantung gam tung kician taka i om ding tua mahmah Jesu in a deih manin, a mangthangte zong ding le gum dingin mihing tapa a hong pai ahi hi. Hell khuk sung koi san a i tam kuamah tan thei lo hi. Bang hang hiam cih leh a tung khinsate hong kilehkik thei nawn lo ahih manin. Ahi zongin Isaiah Lai Siangtho sungah leinuai i nuai lam hi cih teltakin gen hi. Isaiah mah in limtakin gen in ah, mihingte a dingah kibawl hi loin, Pasian a langpan Lucifer le Pasian a langpan Lucifer i nung a zui vantung mi seh thum suah seh khat tang, Pasian a heh luat ciangah a hawlkhia. Tawntung meilipi kong bawlsakna paita un ci a, a samsiatte a dinga a bawl hell khuk sung in. Ama lim le mel suna a bawlte khat bekbek tua lai-ah a tung ding hong deih lo hi. A tung ding khat bekbek hong phal ngiat lo ahih manin a tapa khat bek a neihsun hong piak. A sihsak ngeuna tua hi. Leitung koi santak tengah tua hell om cih pen i theih loh hangin, Jesu in khatvei a gen bek zong ka kammal sutvom khat nangawn, van le lei a mangthang phial zongin ka kammal sutvom khat nangawn mangthang loin tangtung ding hi a ci veuveu pan 72 vei a gen pen nak tangtun lo ding hi. Tuni takin kua teng hell khuk sung tung dinga, kua teng vantung gam tung ding cih pen nang le nang Topa Kha Siangtho in hong kitelsak ta hen. Vangam tung dinga kician sinsente halleluiah ci-in Topa i phat ding a, pumkha muan sim liauluau in hell khuk sung a tung kha ding i om a leh Topa Kha Siangtho in kua teng hiam cih tuni takin hong kitheisak ta hen. Ko pawl i pianthak tung lam 1970 le cih pawl in tadensa ah hong kisuah lai zangin ah lamdang kisa mahmah in tua pen leitung tadensa hi in, biakna lam laite ah zong kigelh kik hi. Bang hiam cih leh Russia te in ah tua lai-in USSR kici in ah Russia te in yinan le suang meihol to in ah pitul tampi leinuai a tawh suksuk, a tawh suksuk uh leh a tawpna lam ciangin ah mi a mau ngeingai, a kap ziahziah, a thum ngeingai aw za in a ngaih phatphat uh ciangun sa, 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 sa ci-in ah tua a tawhna maban vuah mite kap ziahziah, kap ziahziah, kap ziahziah in ah hagawi in haksa salua in, salua, salua honkhia un ci-in a awng ziahziah vive a zak tak ciangun lau in amau zong dipkuah in ah tua a leisung sumpiang tawhna uh khukpi tampi tak a thuk pen vuk kik in ah to zom ngam nawn loin hih ci-in khawlcip uh hi ci. 1976 kum lai pawl ahi nei ngel ing ko pawl i pianthak tung lamin tadensa ah, lohta tadensa suak hi, Kawlgam tadensa. Biakna lamte na kigelh kik. Hell pen om takpi hi. Topa Kha Siangtho in ah tua laitak a tung ding i om khak zenzen a leh tuni takin i tun ding lam hong kitelsak henla, suahtakna lampi Jesu tua Kha Siangtho mah in ah hong musak ta hen. India gam ah Anglican pawlpi nam nih om in ah, khat pen a piangthak Anglican hi in ah, Mangpau in Renew Anglican Church ci. Tua India gam sungah a piangthak zaw Anglican-te, Renew Anglican-te i makaipipa, a bishop pipa uh pen tunai bel kizom nawn kei ung. Ko nupa tawh lawmta ki-it mahmah hi in ah, England hong paite kikholhpih zel ung. A min Bishop Jonathan Ansah hi in. Amah pen India bishop lian mahmah khat in a om hangin a pianna Zangkong Kawlgam hi. Tua in bishop bang ahih liang hangin Muslim hi a pian tungin. Teikhia mahmah vengvang in ah, a khuak zong cimsim tham veve in England ah doctor boih thum hiam khat ngah hi. A pianthak ma-in Zangkong khuapi le a kimnai huai tengah Maha Yangkong Muslim Lungemia Atin a thuithui a duimu kici-in Zangkong khuapi le a kim tengah Muslim khangno kipawlna ah a General Secretary pi hi-in, tapidawte a huat luat manin ci, ama gen mah maw. A gen loh pipi khawng uh, visa ka hawm uh hi-in, tapidawte in tua ci cin, mawhsakna lai tampi tak a thoh a, a hawm pa hi ci. Tapidawte in a gen loh, a sep lohpi khawng uh gen hi, sem hi ci-in ah daisak nopna, Jesu mahmah daisak nopna lai, visa a hawmhawm, a hawmhawmte i makaipa ka hi. Tapidaw ahih nak leh ka kam sungah om le zong khailup, pehlup dingin zong pammaih ka sa liangin ka hua lua ci ngiat hi a pianthak mai. Tua le ni khat ka ciongna ci. Amau pen hau sim tham kalate hi-in ah, zato siam penpen a kibawl dam zo lo, siavuan siam teng kaikhawm, zuan, zuan, zuan dam zo lo. Sum bel nei uh, a pa zong ulianpi ahih manin. Dam zo lo, dam zo lo, a sawtsawt tak ciangin ah ni khat pen ka kha a si hi ta ci. Koisan a kum ka hiam cih pen thei zo keng, taw nei lo kuampi a hiam, hell khuk sung ngiat a hiam thei keng ci. Ka nuntakna pen ka pumpi lupna tungah om lai hi napi-in, ka kha pen keima i nuntakna a kici khat, Jonathan Ansa a kici pa pen kuampi sung khatah kikhesukin ah, hong kikhesukin, kesuk, kesuk, kesukin ah, a taw bang tan suk lai ding, cik ciangin ka kiat tawpa khawl ding ka hiam cih kithei lo. Meikhu, mei-am, meisa, lamdang lua, bangmah mah kimu thei lo. Lau a cin lau, ka dip ka lua kia, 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 a sawtsawt ciangin ah Muslim Pasian, Mohammed Pasian hong hon in cin ka kiko in ah, bangmah mah hong honkhia om kei ci. Tua khit teh Mohammed Pasian in hong hon lo ahih leh, Allah Pasian aw, na kamsang khat peuh hong sawl in ka cin, kuamah mah kei honkhia dingin hong pai lo hi. Ka cih mawk ciang ka Muslim Pasian, Allah Pasian, Mohammed in hong honkhia zo lo ahih leh, Buddha Pasian hong hehpih in cin Pasian ka theih teng a banban ka sam. Hong kihonkhia tuan lo. Tua khit tak ciangin ah Hindu Pasian a min ka theih teng, Krishna Pasian aw, Ram aw, kua aw, bang aw, ci-in ah a banban ka sam hi-in ah, bangmah mah in hong kihonkhia lo ahih manin sa lo mahmah, sa lo mahmah in ah, ka tunsukna mel ding zong kithei lo in ka om laitakin, ka sap nop loh penpen, a min zong ka zakdah penpen, ka lawhthadah penpen, cimawh lua ka hih manin, Jesu Pasian a nungta takpi na hih leh hong hon in ka ci. Tua laitakin ah ka sap khit phetin puantual a kangsilh, a golkhia mahmah hong pai hiathiatin, Jonathan, ci-in ah a khut langkhat tawh hong dom ziau lel hi. Hong domkhia ziau in ah, khuazingpi sung panin khuavak sungah hong paipih in, kei pen tua kipan a suakta ka hi hi, tom gen le. Halleluiah. Kam khat Jesu sapna bekbek tawh hotkhiatna ngah zen hi. Singlamteh tungah kikhai Jesu ziat le vei-a ten zong, khat in mawhsak, khat in a kam tawh, lawm aw, eite i hih leh i mawhna hangin a si ding i hi a, i kikala kikhaipa Jesu pen ahih leh mawh het loin eite mawhna tang dingin a si hi, a cih kammal in amah honkhia hi. Amen. Tua teci panna i genpa Bishop Jonathan Ansa, Jesu a nungta takpi na hih leh hong honkhia in a cih bekbek in ah, Jesu pen a lungtang sukha in, puantualpi a kang, a saukhia mahmah, a sangkhia mahmah, a golkhia mahmah, a silh mi khat hong pai in, a khut langkhat tawh hong cidom kang hangin a suakta. A natna dam, a kha in gupna ngah, amah piangthak, teci bangin kei zong thei lai ing, nai 1976 kumin Tonzang ah Sia U Tin Mung Thawnte tawh teci hong pang ka khua nung kan kik ciangin. Tua pan amah a teci panna le a tuamtuam hangin nuntakna bit nang ci-in India gam ah lutin Pasian in zangto zangto in ah piangthak Anglican-te i makaipipa suak hi. Ama hangin khamangthang tampi tak kiman hi. Jesu kam khat a sapna hang bek hi. Tuni tak Jesu kam khat a sam biakinn sung panin kua teng i om a, na tun nading Jesu kician taka Gumpa le Topa na san kei leh Mate 25:41. Veilama omte kiangah note a dingin tangtawng pek pana kibawlkholsa kat le meikuang ah paita un a ci ding hi. Na lungsim kician taka Jesu Khazih Gumpa le Topa a sang sinsen na hih kei leh thukhen ni ciangin tuu le keel ziat le vei a hong khen ding a, veilamate kiangah hell meilipi ah na pai ding uh hi. Kam khat Jesu sapna in nang hong gumkhia thei lai hi. Tuni tak nang a dingin a khuena yi om lai hi, chance om lai hi. Hamphatna nitak Topan hisak thei hi. Na suahtak nitak Topan hisak thei hi. Online pana ngai sanggam itte zong na omna panin Jesu Khazih na sam in, na Gumpa le na Topa dingin na sang in. Na omna pan khukdin lel inla Jesu Gumpa le Topa in sang in. Kam khat sapna in tawntung nuntakna hong tun ding hi. Kam khat sapna in tawntung nuntakna hong tun ding hi. Luke a lian 24, a lian 16, a neu 24 den a i simna ah, sumhaupa hell khuk sung tung. Hih pen a taktak hi ci-in America Columbus a Calvary Baptist Church pastor khat in teci pang hi ei guai. Tangthu hi lo, a taktak. Phuahtawm hi lo, a taktak. Columbus a Calvary Baptist Church pastor pan a, ni khat a pawlpi mite vei lua in gupkhiatna thu a gengen le kuaman thudon mel lo. Zan tak ciangin amah zong ihmu thei lo ahih manin a thu ngetnget a lupna tungah kap kawmkawm in thu a ngetnget leh zingsang lam nai 1 pawl panin ah zingsang lam nai 5 khuavak milhmilh dong Pasian in mel-a muh loh, small still voice ci-in ah, telkhop mialmial ding aw tawh hopih in ah, Pastor pa aw, hih thu limtakin lai-in gelh inla, laibu ta khatin suahin hawmkhia in. Tua gelhna ah Lazarus tawh a nungta khawm ngei ahi sumhaupa. Tua pan a tangthu teng gensakin, hih pastor pa zakkhop dingin laibu in gelh, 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 gelh. A bia hang hell a om Lazarus galmuh in nasa mahmah hi, eng mahmah, eng mahmah hi. Hih sumhaupa in a tangthu pastor pa kiangah a genna ah, ka pa hau lua, ka nu tawh nuamsa lua uh. Kei hong pantah lo, sumbawl bekbek ka pan ngaihsut le gena nei. Ka nu pawi a pai den kei, dinna pai den kei, a ngun a kham tawh, a bilba tawh, a nik hoih a puan hoih tawh kei kua kong nusia. Ko nau nga pha, kuaman hong pantah lo. Kum 7 kum 8 ka phak a kipan game khawng hoih. Kum 10 val deuh ka phak a kipan zu nek kipan. Kum 30 gual ka phak tak ciangin heavy drunkard, a yet tama zubungpi ka suak. 31 pawl ka phak tak ciangin natna hoih lo khat ka tungah hong tungin, siavuan citeng tungah ka kilah hangin dam zo nawn lo. A sawtsawt ciangin ka si petmah ding, a si petmah ding ka hi ta a. Ka sih ka laitah ma deuh in ah dawite ka luang le ka kha kituh in ah hong pai zen uh hi. Laitat nai lo in ah hell manawh dingin kei pen ka ziat le ka vei ah dawite in hong pang khinkhian uh hi. Ka laitah phetin hong lenpih uh, tuni ciang dong hell khuk sung ka tung a. Na lua mahmah, na lua mahmah ahih manin tuma kum 2000 lai-a ka thuak tu dong kikhiam lo. Genthei, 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 genthei hi den in. Pa Abraham kiangah na anga tu Lazarus in ah a khut medawn tuivot nuh henla, ka lei mong tawm cilik khat beek hong votsak leh nuamtuam mahmah ding ci-in ka thum ngaungau hangin, hi thei lo hi, hi thei lo hi, ci hi. Hell khuk sung a tung khinsate tehkakpih theih ding om lo in ah gentheihna vive hi a. Tua ahih manin sanggam itte aw, tuni tak nang koi laitakah om na hiam? Sihna hell lam manawh in a paipai na hih khak a leh pawlpi upa na hi phial a, bang panmun bang tavuan na len ahi zongin Jesu Khazih Kumpa le Topa in na sang hiam? Hell khuk sung a tungte i mangmuhna a kigenkikna mun tuamtuam ah 30 second, sorry, 37 seconds in hell. Hell khuk sungah setkan 37 a tung ngei a suakta kik pa laigelhna ah pastor tampi tak zong om. Hell ah upa tampi tak zong om. Zunete lah om. Damiate lah om, gutate lah om, gilote lah om. A khan lai vua dik a kisate lah tampi tak om. A hau lah tam, a zawng lah tam. A vekpi un ah hell khuk sungah minam kim om hi. Jesu Khazih gupkhiatna, hehpihna bekbekin hong suaktasak thei hi. Hauhna, hoihna, hahkatna, hanciamnate in longguah hong suaktasak thei lo hi. Hehpihna kilkel hi. Tua ahih manin Efesa lian 2 a neu 8na ah hehpihna hangin eite in gupna i ngah khin zo hi. Nasepna hang hi loin kuamah kisak theih ding hi lo hi. Efesa lian 2 a neu 8, 9, 10. Topa'n tuni takin ka tapa tungtawna, Jesu Khazih ka tapa tungtawna kong piak nuntak tawntungna, hehpihna thupha guaksuaksak kei un. Ka gumpa hi ci-in ama min na gumpa dingin sapna tawh, amah Jesu na gumpa le na Topa dingin sanna pomna tawh suakta in hell khuk tawh kipel in ci-in Topa'n hong it luat manin, hong vei luat manin a tapa Jesu Khazih leitungah hong pia ahi hi, hong paisak ahi hi. Tuni tak a zenzenin kiciantak nai lo. Gupna a ngahte mah ka hiam aw, ngah lo ka hiam aw ci-in lunghiang na om uh leh Kha Siangtho in ah hong hilhtel nadingin thungetna tawh ki-ap kul hi. Topa aw, kei ka dinmun kitel lo hi. Vangam tung ding sitset ka hih leh lah hong hilh in, lungmuan khamuanna ka neih nadingin. Kei le kei a kilamen pong a, gup ngah kitel nai lo pi ka hih leh Kha Siangtho Pasian aw, hong hilh in, Jesu gumpa ka san theih nadingin hong huh in ci-in thu ngen un. Kei ka thangahna khat, tomcik khat, a taktak tangthu tomno kong gen ding a, tua tawh i thugennate khupin na lungsim sung uah Kha Siangtho in na hong sep leh gup ngah kician taktak nai pha kei veng aw ci-a lunghiatna na neih nak leh mai-ah hong pai lel in, Kha Siangtho kiangah kidawh in, aman hong hehpih ding hi. Hehpihna kong kihong lai hi. Tua hehpihna kong a kikhak ciangin cikmah in ah kihong zo ngei nawn lo ding hi. Tua hehpihna kong a kihon lai tuni takin ah hehpihna lianpi tawh a mai-ah hong pai inla, Kha Siangtho kilawngsak in, Kha Siangtho kihilhsak in, Kha Siangtho lam kilaksak in. Praise and worship team te zong den deuh ciangin hong sam ding hing, thu na ngen un. I khup nadinga ka gen nop tangthu tomno in, tuma kum 300 lai pawlin Pasian mizat minthang mahmah John Wesley a kici om a, Methodist pawlpi a phuankhia pa hi. Khamangthang a tul a thena a man Topa mizat hi. Amau unau 16, numei pasal 16 pha in, a nu le a pa tawh a dam lai, unau 16 a phak laitak uh, neu thei teltel mahmah laitak, zan khat a inn uh mei in kang citciat hi. Koi pan kipan cih kithei lo, a inn kong, a inn nung, a tung a nuai mei bekbek in ah um ci-in, mei kang ei ci-a phawk phet un ah a innkuan un khang mulongpi in pusuak in ah a inn tual ah, kua teng suakta hia ci-in kikaikhawm uh hi. A pan a tate tam sim tham veve ahih manin, ta 16 neih manin ah, kua teng, kua teng, kua teng i dam lai a, kua teng a sam i om kha zenzen a ci-in, a zi, a ta, a eta le a tate 15 bek pha. Kuan sam, kuan sam ci-in a kidot uh ciangun, John in sam hi, John om lo hi. A pa dah lua, dip ko lua ahih manin, a inn uh lah meikuang in hul ziahziah, kuang liahliah ta. A tapa khat ahi John Wesley, John meikuang sungah om lai cih a theih tak ciangin a dip ko lua in, inn pualam pan kiko e a in a cihmawh manin ah, John, John, where are you? Koi om na hiam? A cih tak ciangin a tapa in, meikhu lakah, meikuang lakah na dam lai bilbel ahih manin, Here am I, Daddy, here am I, Daddy. A pan, hong pai leng la, i nih a mei in hong kangtum khawm ding. Nang guak la tu na tum ding hi ta, hong kang ding hi ta. A ngaihsutna vat teng a dang om mahmah lo. John, ka tapa aw, hong pai leng kei zong kanglum ding ahih manin, paden panin ah na omna pan paden lam hong nga inla, khuazing sungah kei hong awngawng ning in ah, nong muh theih loh hangin ka awtna aw na zakna hong bawh inla, ken ka khut lang ding hi ci-in hong na pom ding hi. Ka awm na phah ding hi. Na awngawng ding hi. Hong samsam ding hi. John, John aw, hong tuak khia in. Khuazing sung hi mah ta se leh hong bawh phengphang in. Ka aw na zakna teng sansat inla, ka awm tungah hong kinga dingin ngim inla, nong sukkhak nak leh ken hong pom ding hi. John, John aw, ci-in kap kawmkawm in a ta a sap. A tapa zong paden panin a pa aw ngai, meilak kuang lo ta, sa lo ta, hulto ziahziah. Diangkhia kei leng zong hih laitak a kei a si veve ding ka hih manin, ka tuahkhak zenzen a ka pa awm tungah ka kingakkhak leh a hampha a suakta. Ka pa ka bawhkhak kei a, taman talen bilat mi tung ka tuk leh lah kei hih a om leng zong a si veve ding, bang kilamdang kei ci-in a pa aw a zakzakna ah khuazing sungah hong diangkhia phengphang hi. Hong diangkhia phengphang hi. A pan, John, John aw, here am I, here am I. A pa tauna kikona panin hong tuahsuk phengphang leh a pa awm tung lian hong tukha bilbel in a pan pom in ah lungdamna khitui tawh a innkuan un suakta uh hi. Tua mah bangin ah sihna hell panin tuni takin hong paikhia in ci-in Jesu in ah singlamteh tungah, here am I, hiam ing, hiam ing, ka anglum hong zuan in, ka singlamteh hong zuan in. Sihna hell meilipi panin hong zuankhia inla, ka aw na zakna, Pasian in leitung mite a it manin a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi a cih ka aw na zakna ah, kei hong suak loin kuamah Pa kiangah tung kei ding hi a cih. Keimah in nuntakna le lampi ka hi hi a cih. Kei hong umte kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin a cih kammalte. Kei hong umte thukhenna dan tawh kipelhin tawntung nuntakna a ngah zo hi a cih kammalte. Tuni takin ken bawh ning. Khuazing khuamial kawmkal panin ka Pa itna awnemte ci-in a bawh a, a ki-ap nuamte Jesu in lungdam takin a angah hong pom ding hi. Sia Khai Sian le worship team ten mun hong la unla. Tuni takin na cih takpi gup na ngah sinsen na hih leh, praise the Lord, amen, i lungdam hi. Gup na ngah buang, kilamen buang, kician lo na hih leh Kha Siangtho kisittelsak in.